Чэ, күндү биир дойдулаахтарым, нэһилиэгим олохтоохторо, кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан олохтоох дьаһалта аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Онон бу 2019 сылга биһиги иһин нэһилиэкпитигэр кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук программаларга киирэммит ити Кыайыы 75 сылыгар туһаайаммыт үс улахан үлэни ыыттыбыт дии саныыбыт. Ол курдук Аллея Славы диэн биир искибиэр оҥоһулунна. Уонна таһаамай сүрүнэ диэн биһиги кыайыыбытыгар бэлэмнэнэммит ветераннарбыт памятниктарын саҥардыыта үлэтэ барда. Уонна онтон туохпут кулууппут фасад өттүн саҥардан оҥоһуллуута барда. Онтон бу үлэлэр барыта биһиги бу Кыайыы 75 сылыгар ананнылар. Уонна ону таһынан онтон уличнай освещение күүскэ үлэни ыыттыбыт. Ол курдук холобура диэн эттэххэ, 3 километр курдук уличное освещение тардыллан, оттон биһиги нэһилиэкпит олохтоохторугар хас биирдии киһиэхэ түөлбэ олохтоохторугар сырдык буолла. Онон биһи сүрдээҕин үөрэбит. Уонна онтон ити үлэлэр инники даҕаны бара туруохтара дии саныыбын. Уонна онтон инники биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ уйгулаах олохтоох буолалларыгар биһиги олохтоох дьаһалтабыт даҕаны, тэрилтэ салайааччылара даҕаны бары өйдөөммүт, ол туһугар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онон бу кэлэн иһэр Саҥа дьылбыт биһиэхэ өссө да үтүө күннэри, үтүө түгэннэри аҕаллын диибит. Уонна онтон бу ааспыт сыллаар өссө ордук үчүгэй сыл кэллин диэммит этэбит. Уонна онтон баҕарыам этэ түмүктээри туран бу кэлэн эрэр 2020 сылга хас биирдии нэһилиэгим олохтоохторугар уйгулаах олоҕу, дьиэ кэргэҥҥэ этэҥҥэ буолууну.